Sidin tetap menyampaikan ilmu. Nah, kecuali sidin dasar kada kawa lagi, nah itu terpaksa libur ta. Bilanya sudah libur pengajian misalnya baik di Sekumpul atau di mana-mana 2 hari itu, itu berarti sidin dasar garing banar. Amun selama sidin kawa ha, sidin tetap mengajar. Ya meskipun sambil barabah tadi tah. Itulah di antara keramat sidin yang terbesar adalah menurut kita nih, istiqamah di dalam dakwah, istiqamah di dalam menyampaikan ilmu. Yang ketinggalan banar adalah nang ini, nah mudah-mudahan kawa berataan membaca salawat 1000 kali sehari. Nah, itu jangan tinggalan. Amin. Iya. Walau sallallahu ala Muhammad aja berataan kita nih. Iya, itu salah satu peninggalan sidin nang jangan ditinggal banar jar sidin. Bahkan bahari bila mengaku menjadi anak angkat sidin, syaratnya itu membaca salawat 1000 kali sehari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di PPMA Podcast, persembahan Pondok Pesantren Minhajul Abidin. Saya Ahmad Zaini selaku host pada hari ini. Dan kali ini kita masih membahas tentang biografi Abah Guru Sekumpul. Dan kali ini kita masih bersama guru mulia kita, Guru Zainal Arifin. Assalamualaikum, Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehat, Guru? Alhamdulillah sehat. Mudah-mudahan kita sehat berataan. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Sebelumnya ulun ucapkan terima kasih lawan pian karena pian sudah meluangkan waktu pian untuk berhadir di podcast kami ini. Sama-sama. Mudah-mudahan ada keberkahannya gasan kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, Guru, dalam podcast yang lalu, Ya. kita sudah sampai di perkawinan guru kita. Nggih. Nah, ulun ada mendengar bahwa sidin pernah menuntut ilmu di Kandangan, Guru. Nah, Ya, siapakah nama guru sidin dan ilmu apa nang dipelajari sidin? Memang guru kita ini selain sidin menuntut ilmu di Martapura, juga sidin ada beberapa kali menuntut ilmu di Hulu Sungai, terlebih lagi di Kandangan. Nah, adapun di Kandangan ini sidin menuntut ilmu lawan seorang ulama ahli Al-Quran nang bangaran Guru Haji Muhammad Aini di Pandai Tengah, kubah sidin. Nggih. Nah, adapun belajar lawan sidin ini adalah khusus tentang ilmu Al-Quran haja, ilmu tajwid. Nah, karena memang diriwayatakan Guru Aini ini memang ahlinya. Nah, kemudian waktu belajar lawan sidin, Guru Sekumpul ini termasuk orang nang paling dibanggakan oleh Guru Muhammad Aini. Karena memang guru kita ini termasuk orang nang bagus banar suara dan fasih kaya itu. Apalagi dahulu jar sebelum sidin operasi tah, itu ja suara sidin tuh bagus banar. Nah, imbah sidin operasi tuh kalau kada salah sekitar 50% suara sidin tuh berubah itu, rubahnya daripada nang tadahulu tah. Mun sebelum operasi itu baik banar, yang ada riwayat guru mengisahkan bahari itu pas sidin mangaji di suatu rumah, anu, sampai taweng tangah nih rubuh. Jadi nah abut bibinian di belakang, artinya siapa nang mangaji langkar banar suara nih. Langkar banar, Guru lah. Sampai rubuh aja taweng rumah ini orang handak melihat sidin, nah kaya itu tah. Masya Allah. Jadi sidin tuh dasar memang bagus banar suaranya tah. Dan wahini pun memang bagus gitu pada, cuma itu aja setelah sidin operasi itu kurang daripada suara sidin sebelum operasi dahulu. Jadi salah satu murid kesayangan daripada Guru Muhammad Aini Kandangan ini. Jadi bagus banar, Guru leh, suara sidin bahari. Suara sidin bahari. Masya Allah. Nah, Guru. Ya. Kalau di Martapura itu kan sidin pengajian, Guru lah. Itu kitab apa, Guru, yang diajarakan sidin? Adapun pengajian sidin waktu mulai di keraton apa sampai ke Sekumpul, nang lebih dipentingakan yang sidin itu adalah ilmu nang fardu ain gasan kita menuntutnya. Nggih. Karena sidin ini model kaya mambulikakan kaya pelajaran orang bahari, kaya itu nang banyak dilupakan waktu itu. Yaitu nang wajib dituntut kan tiga, yaitu ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Nah, jadi pelajaran sidin kada keluar daripada nang tiga macam itu. Di antaranya sidin mengajar sifat 20, Said Usman Batawi, ya kalo lah. Kemudian kitab Parukunan Jamaluddin, kemudian kitab Tasawuf Penawar Bagi Hati, kemudian di antaranya lagi Ihya Ulumuddin nang dibaca sidin, kemudian Hikam Ibnu Athaillah. Nah, itu di antara kitab-kitab sidin yang pernah dibaca di setiap pengajian sidin. Intinya, nang fardu ain gasan kita menuntutnya ilmu tauhid, fikih, dan ilmu tasawuf. Nggih. Dari ilmu-ilmu yang sidin ajarkan itu, Guru, kenapa orang itu ketuju banar lawan sidin, Guru? Banyak, makin banyak jar kisah bahari tu lah, jar urang jua pang, Guru ai. Banyak, makin banyak tiap hari, tiap minggu makin banyak yang hadir di pengajian sidin. Entah karena apanya, Guru, jadi sampai bebanyak? Salah satunya mungkin ini di antara keistimewaan sidin lah. Karena sidin memang di dalam mengajar itu kaya apa yo lah anunya tuh. Pokoknya rame bila sidin mengajar itu nah. Keterangannya lengkap, jelas, dan kawa diterima oleh seluruh kalangan. Meskipun misalnya pelajarannya tuh tinggi, tetapi kita nang randah ini bisa menerima apa nang disampaiakan sidin. Itu di antara keahlian sidin tuh. Ya meskipun ilmu nang dilajarakan sidin tingkat tinggi kaya itu modelnya ya, ya jenisnya model kaya urang kuliahan lah. Ya kan, tetapi kita nang TK ini pun kawa menerima pelajaran nang dibawakan oleh sidin tadi. Itu memang di antara keistimewaan sidin kaya itu. Nah, Guru, ulun ada mendengar kisah urang bahari, sidin itu pernah sakit, Guru lah. Ya. Nah, itu sakit apa, Guru? Jadi sampai kisahnya cuci darah itu, Guru. Memang persisnya ulun kada tahu pang lah secara medis penyakit sidin itu tah. Cuma memang sidin rancak banar pang bahari garing lah, karena memang wali Allah Ta'ala itu memang tempat menahan bala nih lah. Cuma bahari pernah ada waktu ulun masih di Bangil, dan sidin waktu itu masuk rumah sakit di Surabaya. Itu ada kakawanan kebetulan umpat menjaga sidin situ. Ada mendengar dokternya tuh bapandir. Ujar dokter, penyakit guru ini model kaya anggur lah, barinteng kaya itu tah. Ya cuma penyakit napa kada tahu kita nih persisnya penyakit apa, cuma model kaya anggur tu ja barinteng. Nah, nang sabigi kaya anggur itu pacah. Dan itulah ujar dokter nang meracuni seluruh awak guru itu. Itu di antara penyakit sidin tah. Cuma kita kada tahu apa penyakitnya kaya itu. Nang mengharusakan sidin memang harus cuci darah. Nah, kaya itu tah. Nang ulun tahu kaya itu aja, nang adapun nang persisnya banar kada tahu penyakit nang dialami sidin itu secara medis. Inggih. Nah, di tengah-tengah sidin sakit itu, Guru, pengajian sidin itu kaya apa, Guru? Guru kita ini termasuk, ini salah satu keistimewaan sidin pang lah. Guru kita ini termasuk urang nang istiqamah baik di dalam dakwah, di dalam menyampaikan ilmu dan ibadah dan amalan, urang istiqamah. Inggih. Jadi dahulu tuh kisahnya walaupun sidin dalam keadaan garing, selama sidin masih kawa haja, sidin tetap maajar. Dan nang riwayatnya sidin tuh ada nang maajar tuh sambil barabah. Dan pernah ulun manamui dahulu tah, waktu pernah dahulu tiap imbah subuh ada sidin membuka pengajian dahulu tah. Jadi tulakan mulai apalah tiap hari tuh sebelum subuh tulakan. Pernah ulun malihat nang muha sidin itu liwar habangnya, nang mudil kaya garing banar tah. Cuma tatap dipaksaakan untuk malajari murid nih. Sampai waktu itu apa yo, kada kawa lagi menerangakan, sidin membaca kitab haja. Han, saking anunya, selama hidin kawa, sidin tatap menyampaiakan ilmu. Nah, kecuali sidin dasar kada kawa lagi, nah itu terpaksa libur tah. Bilanya sudah libur pengajian misalnya baik di Sekumpul atau di mana-mana 2 hari itu, itu berarti sidin dasar garing banar. Amun selama sidin kawa ha, sidin tetap mengajar. Ya meskipun sambil barabah tadi tah. Itulah di antara keramat sidin yang terbesar adalah menurut kita nih, istiqamah di dalam dakwah, istiqamah di dalam menyampaikan ilmu, istiqamah di dalam ibadah. Bahkan ujar guru dahulu tuh pernah sidin nih garing di rumah sakit kaya itu. Lalu barabahan nih bangat, datang dokter masuk, lalu hidin batakun, "Dok," jar, "malam ini malam nangapang nih teh?" jar guru kalo. "Malam Senin, Guru ai," jar. Maka langsung baduduk sidin nih sambil basandar, mambaca napa? Mambaca Maulid Habsyi karena itu malam Senayan. Han, daripada istiqamahnya tah. Dan bahkan sampai asrakal ja sampai dipapah bubuhan Sekumpul. Han, kaitulah guru kita tah. Ih, mudah-mudahan nih kita kawa manuruti nih. bintangan istiqamahnya nih di dalam taat lawan ibadah. Mudah-mudahan kita kawa. Nggak dikitan barang kita manuruti kayak itu. Nah, jadi bilanya libur tuh dasar kada kawa lagi ta. Selama sidin masih kawa haja, tetap aja biasanya pengajian berjalan di Sekumpul. Bahkan ujur habar tuh waktu sidin garing banar, tetap aja jua beberapa orang di Sekumpul yang dipanggil sidin untuk model kayak menamatakan kitab kayak itu, menerusakan pengajian sidin. Nggih. Nah, sidin meninggal itu, Guru, itu disebabkan sakit itulah, Guru? Nggih, kalau secara medisnya memang disebabkan penyakit itu. Yang sampai dibawa ke Singapura dahulu waktu berobat itulah. Itu tahun berapaan, Guru, meninggalnya? Itu meninggalnya setelah sidin beberapa waktu garing, lawas garing lumayan, kemudian dibawa ke Singapura. Itu ikhtiar terakhir. Dan sidin meninggal tuh tepat tanggal 10 Agustus tahun 2005. Sekitar hari Rabu, Arba, jam 4 lewat 40 menit. Yaitu bertepatan dengan tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah. Makanya setiap 5 Rajab kita mahauli daripada sidin. Dan sekarang sudah 18 tahun kada kerasaan. Nggih. Kayak itu perjuangan orang bahari, Guru leh. Ya. Sampai ke mati, Guru leh. Sampai ke mati. Nggih. Mudah-mudahan kita kawa juga. Amin ya rabbal alamin. Nah, Guru, setelah sidin meninggal, setelah sidin wafat, itu adakah usaha atau sejenisnya gasan anak bini sidin, Guru? Memang guru kita ini sebenarnya lah mulai dahulu termasuk orang nang beusaha kayak itu. Nggih. Usaha sidin banyak dan bermacam-macam. Pada tahun 1978 sampai sekitar 1990, itu sidin tuh ada betanam modal kayak itu nah. Lawan salah satu murid sidin itu bajualan, badagang barang kebutuhan sehari-hari. Mun kada salah di Pasar 5 Banjarmasin. Cuma ada nang menjalanakan, kada sidin seorang nang anunya tuh, ada nang menjalanakan. Di antara nang menjalanakan itu kalau kada salah ngarannya itu murid sidin nang bangaran Haji Aini kayak itu. Membuka usaha di Pasar 5 tadi, berdagang tentang kebutuhan sehari-hari nih. Ya, kelontongan lah modelnya kayak itu lah. Itu di Pasar 5 sekitar tahun 78 sampai 90. Kemudian ketika tahun 1990, sidin mulai jua jual beli permata, beusaha intan. Itu dijalankan oleh murid sidin jua badua, kada salah Haji Suwaidi lawan Haji Yusuf aja kayak itu nang menjalanakan badua teh. Nah, itu aja nang dari situlah nang sidin membangun musala Ar-Raudah, rumah-rumah macam-macam kayak itu teh hasilnya teh. Bahkan di antaranya lagi sidin tuh ada jua beulah ruko bahari di Banjarbaru nang gasan disiwaakan, nah itu ruko. Itu nang kada salah Azid nang di Banjarbaru tuh ya rukonya. Nang ulun kada hilap tah. Nggih. Bahari di situ ada Gramedia nang disiwa oleh Habib Abu Bakar di parak Masjid Pancasila tah. Kemudian guru pernah jua bahari beusaha jual tukar mobil. Oh, pernah, Guru leh? Pernah, cuma itu cuma orang menjalanakan lah, kada sidin. Nggih. Nang ngaran menjalanakan tuh kada salah Zainuddin Salim ngarannya tah. Itu jar sekitar bertahan sekitar 1 tahun setengah aja. Nah, adapun usaha sidin nang sampai saat ini nang paling banyak karyawan berkembang itu adalah perusahaan Al Zahra. Nah, itu nang sampai sekarang bertahan. Itu banyak itu macam-macam macamnya tah. Nah, ujar guru ulun bahari itulah salah satu kita nih adab, ulun ingat pesan guru. Jadi bila kita ziarah ke Sekumpul tah, ada kita lah manukariakan barang daripada Al Zahra tadi. Walau sadikit, asal ada nang ditukar napakah? Biar paribahasanya makan di AZ gitu nah. Asal ada nukar minyak harum kah napakah? Itu bagian sesuatu nang kadang orang kada terperhatiakan gitu. Bila kita ziarah ke situ, napakah ditukar di situ? Pokoknya adalah kita nang tukar dari produk Az-Zahra. Insya Allah menambah keberkahan daripada ziarah kita itu tadi. Nah, itulah nang bertahan sampai sekarang perusahaan itu. Nah, Guru, yang ulun dengar, Guru, setelah sidin meninggal, Guru, paguruan-paguruan dari Abah Guru di Sekumpul itu diberi duit jua kah, Guru? Memang kalau masalah memberi itu, sidin mulai bahari pang lah. Mulai sidin masih hidup sudah dijamin sidin. Nang seluruh keluarga guru-guru sidin nang ada di Martapura, bahkan nang di Jawa, bahkan nang sampai di Makkah itu dapat jaminan sidin. Masya Allah. Makanya ada nang memadahkan dahulu tuh sabulan tuh aja kada kurang berapa nang sabuk mobil tuh sidin berbagi duit gasan nang itu tadi. Dan itulah usaha dari Az-Zahra tuh sampai sekarang aja masih aja berjalan, ulun dengar tuh. Masih berjalan lah. Masih dibantui lagi daripada keluarga guru-guru sidin. Liwar pemurahnya guru leh. Liwar pemurahnya, kada pemurah lagi, liwar pemurahnya. Ya, mudah-mudahan aja kita kawa menurut itu nggak dikitan barang. Amin ya rabbal alamin. Kita nih kada kawa pemurah, dimurah-murahkan barang. Nah, kayak itu. Dipaksaakan. Nah, kayak itu. Nah, selanjutnya guru. Ya. Amalan nang ditinggali sidin guru gasan kita napa am guru? Amun amaliah tuh memang banyak pang lah secara umum gitu tah. Nggih. Nang ditinggali sidin tah. Di antaranya memang sidin kan ada meninggali paket Al-Quran gitu. Berarti kita disuruh membaca Al-Quran gitu. Nggih. Kemudian ada Dalailul Khairat, Burdah, dan terutama nang di Imdad tuh lengkap amaliah-amaliah. Kita aja lagi silakan ambil nang mana. Dan nang jangan ketinggalan benar adalah nang ini, nang mudah-mudahan kawa berataan membaca salawat 1000 kali sehari. Nah, itu jangan tinggalan. Amin. Iya. Walau sallallahu ala Muhammad aja berataan kita nih. Iya, itu salah satu peninggalan sidin nang jangan ditinggal benar sidin. Bahkan bahari bila mengaku menjadi anak angkat sidin, syaratnya itu membaca salawat 1000 kali sehari. Nah, bilanya kawa membaca itu, di antara padilatnya jar guru, kada mati kecuali melihat surga dahulu. Nah, mudah-mudahan kita kawa mengamalkan baca salawat 1000 kali sehari. Amin ya rabbal alamin. Nah, guru, terakhir guru lah. Ya. Wasiat sidin guru, napa am guru sebelum sidin meninggal nih, gasan kita berataan nih guru? Wasiat sidin tuh banyak pang memang lah. Itu ada tertera di manakib sidin, Bughyatul Muhibbin, itu banyak wasiat sidin. Cuma di antaranya nang dapat kita ambil, ujar sidin, biasakanlah kita nih di dalam hidup nih memandang nikmat. Jangan pernah lagi memandang bala. Nah, itu penting benar, mudah-mudahan kita kawa. Amin. Jadi nang dilihat itu nang nyaman-nyamannya aja. Iya, nang balanya tuh jangan dilihat ya, supaya napa? Supaya kita bersyukur terus. Karena walaupun jar guru bahari kita hidup di dalam dunia, pada kenyataannya memang nikmat Tuhan itu lebih banyak daripada bala. Kan dunia ini adalah tempatnya tuh bala ya kalo lah. Iya. Cuma pada kenyataannya ya tetap nikmat itu nang banyak kita dapat lah. Nah, guru ini katuju banar sidin, ujar sidin bahari, kita nih syukur alhamdulillah terus. Kada pernah sedih lagi. Kenapa? Inya kawa memandang nikmat tadi. Nah, mudah-mudahan kita kawa, ujar urang bahari bilanya rabah. Amin. Tak rabah. Oh, kada apa-apa aja, masih banyak nang baiknya aja. Nah, itu pelajaran gasan kita sebenarnya supaya kita kawa bersyukur. Nang kedua, gasan kita lah, ketika kita menjadi seorang murid santri, nah, jadiakanlah diri kita tuh sebagai kaya gelas nang handak diisi lawan banyu. Nah, modelnya kaya sebuah gelas nang handak diisi dengan banyu. Itu kita murid. Adapun guru itu model kaya tiko nang maisi banyu tadi. Nah, ketika kita handak cangkir ini baisi, syaratnya harus dua. Pertama, cangkirnya kosong. Nang kedua, harus lebih rendah daripada tiko. Nah, kaya itu. Artinya kita bilanya jadi santri, jangan pernah asa sombong daripada paguruan. Ih, kenapa? Biar alim, alim seorang maka apakah? Tetap kita sebagai murid, kita sebagai cangkir nang kosong dan randah daripada tiko supaya kita cangkirnya kawa beisi. Nah, itu di antara wasiat sidin. Memang banyak wasiat sidin itu. Ih, cuma dua itu mungkin nang gasan kita nih pelajarannya tuh lah. Nggih. Adapun nang lainnya itu silahkan pian pariksa di manakib sidin. Di situ banyak benar wasiat sidin nang gasan kita berataan tuh lah. Dan bagus benar wasiatnya itu. Di antaranya ujar sidin, kita supaya menghormati ulama dan zuriat Rasulullah. Luar biasa guru tuh menghormati lawan zuriat Nabi, ya Allah. Idinlah nang pencetus memuliakan zuriatnya Rasulullah, jangan tah. Iya. Dan para ulama, menghormati ulama luar biasa sidin tuh. Bersifatlah kita dengan kasih sayang kepada seluruh makhluk Tuhan. Kita menghendaki lawan makhluk Tuhan nih supaya menjadi kebaikan berataan. Kaya apa, kaya apa kurangnya. Nang penting mudah-mudahan salamat berataan, jar guru kaya itu. Dan menjadilah orang nang pemurah tadi. Nah, itu. Iya, manis muha jar sidin. Menahan kejahatan daripada orang lain. Artinya kada berbuat kejahat, katuju memapakan kesalahan orang lain, dan itu adalah sifat wali-wali Allah Ta'ala dan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bersifat tawakal lawan Allah, berserah diri 100% lawan Allah di setiap permasalahan. Dan itu sebenarnya adalah pelajaran Isra Mi'raj, ada di situ juga, tawakal kita lawan lawan Allah. Kemudian bersifat jujur dan selalu mengikuti sunnahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun apabila ada orang nang memusuhi kita, maka serahkanlah lawan Allah Ta'ala. Nah, itulah di antara wasiat sidin tah nang ada tertulis di dalam manakib-manakib sidin. Inggih. Alhamdulillah, Guru, kada terasa kita sudah sampai sejarah hidup sidin. Ya, inggih. Sampai wafat sidin sudah. Sampai wafat sidin, ya. Alhamdulillah. Inggih. Mudah-mudahan berkat kita mengisah-ngisahakan sidin, sejarah hidup sidin. Amin. Mudahan kita diampuni dosa-dosa kita. Amin. Dan mudahan kita diakui sidin sebagai murid nang bujur. Amin. Itulah nang harapan kita. Mudah-mudahan kita bujur menjadi murid sidin barataan. Amin. Mudah-mudahan kita bujur mencintai dan dicintai sidin. Yang harapan mudah-mudahan kaina kita dapat nazar daripada sidin, nang nyata dulu dapat syafaat kaina kita waktu handak mati dalam kubur dan di padang mahsyar, mudah-mudahan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Mungkin, Guru, itu haja untuk kali inilah dari kami. Ya. Mungkin kaina kalau ada lagi kami undang lagi. Jangan supan pian, Guru, ya. Insya Allah, insya Allah. Dan bagi para pemirsa yang ada di rumah, selalu share, komen, like, dan subscribe. Mudah-mudahan menjadi keberkahan bagi kita semua.